mosítor imam, modorosar ustad, lamba lamba dariyala bála murubbi ókkol, híine hái giyé goi de. Hotá no buzó báiyain? Añár báiye buzíballa bóliyóre engoriyóre hoór dua. Naras no óiyo, saiyó, ar mottó tuáñre etek gorór modde no. Iín zetará gorí giyé goi, ei jaliya sur ókkol, GRC sur ókkol, ARU sur ókkol, ettú aró ken ar dhoóñr ham, añáráre fura 57 mullúkor máre héçe añárálla sit ekká rakkíl de no ni, bekar imma zenno eggúa jahannami kiristan hoór máre fori táikke, híte eddó dóngco gorí gil goi de no ni. 7000, 7500 maincólla Kuran dóri hoibo hoiye, ek tiya, ek guric halala, ki hoó, gúc no há de, ek tabiya, ek ama diballa, héngorí hoóilde, kakiya, futbol malafor mare, ítar akiri boçe ki boil diri, íba bade ya bite gurba gurba boçe gorí faijjil de. Te etolla hoóidde, toi iín ar hoçé faibo fursa, añáráre hoto cúndor gorí ore fursa diyé, 4 bosór, 4 bosór, 8 bosór, hoiyé de baikkán mare, añáráre hoiyé de, tuáñra, tuáñra decólla mail ó hoiyé de, dhoóñr maincór dhoóñr hotá, ekkán diyan hoibó de, kúliyore hoibó niki? Tuáñrare 8 bosór fursa diya zaibo, 4 bosór, 4 bosór, tuáñra, tuáñrar decólla mail ó. Tuáñra tóile añára ki goijjí? E damic ókkole ki goijjé? E sur ókkole ki goijjé? Aró bolke e decóttu hók saiyé. Aññí eto bosór óiyi, aññí 70 bosór óiyi, óito meçir tole giyé wa, Cáma íba. Hotá no buzó, Cáma hoilé no buzíba, Abu Cáma hoó de íba aró wa. Aññí 70 bosór óiyi Saudi Arab, to 70 bosór óiye mani aró ki, aññí eçé giya diya foribó, tabiya diya foribó, en hoó de re. Hotá no buzó, Mogob kúdai boro goillé íba mare, en hoilé no ni? Ei niyat gorí diya fore dóruwa. Te aró e decót oma, ítara Nur Saudi buli boni gil goi. In fara giyé goi de, no fai, no fara, no falaiyo, no falaiyo. In yadgari raká fori, hé fursa hoçé faiba? Añáráre hoiyé de, añárar decólla mail óiballa hoilde. Tuáñrare 8 bosór fursa diya zaibo, tuáñra kissú gorí faro no só. En hoilde, añáráre hoilde híyan. Tuáñrare sóolot beggín gorí diya zaibo. Hotá no buzó? Tuáñra, tuáñrar decólla mail ó. Rahmatullah, añárar zenna uggúa, añára e decór baccá, Malik Abdullah sáfe yián hoilde. Hotá no buzó? Toi Ruáingga dhamakor mare uldha gán. Aré bolke e decólla, e decóttu hók saiyé. Hotá no buzó? Toi hoçé faiba fursa? Ruáinggare Ruáingga basiyóre, eka magan zaiyóre loiba goi en hoilde. Hotá no buzó? Héçe Ruáinggattu gúc ká dóijje, Ruáinggar hók ín besa dóijje. Hotá no buzó báiyain? Age to goijjíl de, Lujana eke eke hók bar no gore né? Yá fulic olla no fare, cek olla no fare, Saudi olla no fare, thík asé. Ebar mare to honikore miyaiyore no de. Bana Ruáinggare Ruáinggaye basiba de. Hono Saudi ailé fursa no faibo, hono fulic ailé fursa no faibo, hono uggúa dhoóñr cek ailé fursa no faibo. Héçe foóñsi no faribó. Tuáñra, tuáñra Ruáinggare basi furiyóre, Ruáingga sóiyi honnúa, hókdar buágar aille, añára tuáñralla, añára beton sára ham gorí de. En hoilé kuttar fuain ínoré hóbor dua, ínoré zanai diya fore de, aijjó asé duniyar mare, kessú kessú mori giyé goi de. Hotá no buzó? Kessú kessú jahannamot giyé goi de. Ín gibot no báiyain, ín hók, hók hotá ín, ín gibot. Ín soto rakó, soto rakó, supai rakó, supai rakó, íba no íba. E supai rakíte rakíte re koumore ekkuare dóngco gorí felaiyé de, koumore rasta rasta gorí felaiyé de. Tuáñrar gór hoi faribá, tuáñrar góror leis do, tuáñrar namot loi faribá, en hoi fara fara fuain fara giya dil de. Jaliyator búttu yián har gór fusár goríbolla, e góttor fusár gorí baade hálot ín ei diri, har gór hoiyé duwa. Eto bosór no hán né? Saudi ókkole añárar gór 20, 70 bosór, 60 bosór, 50 bosór ói giyé goi. Saudi ókkole añárar gór no há, yá hái félar. Kiyá nu Saudi ói giyé de, tuáñrar namot loi faribá, tuáñrar namot gorí faribá, zar gór tar na hoi faribá, kobilar namot mare de hoi faribá, Saudi añár gór ni, Saudi namot mare hoi faribá. Ín hoil duwa, E Sudanir fuain híine eri añárar koumore fura dóngco gorí félaiye dé, luksán gorí félaiye dé. Hotá buijjó né? Te incállah bái, naraz no óiyo, naraz no óiyo, saiyó, ar motto iín tuáñre homoddo no. Iín kuttar fuainde gorí giyé goi diba, januaror fuainde, badmacor fuainde, tarár baf dadaye zindigi mare bisar no gore, hítara yó eçé bisarot boiccíl de uwa. E hálar fuain Kamala Falatun tará, Manna amar Kamala Falatun hoóde sinó né hoó zani, e Abdullah Maru Tabbe hoóde sinó né hoó zani, endilla endilla beca beci januar ókkol, januaror fuzziyain, cúoror fuzziyain de, e añárar koumore engori dóngco gorí giyé de eriya. E dóngco ói giyé de ar hoçé faiba furusa, furusa in dile na, ar zon tiyaibo, ar zon goribo. Ó bái, enne añár bái báiye hongori hók hotá in hoó giyé de, in dahá di giyé de. Añára eze decót así, hámaha in buzí faijjum, yián tuarik rakí diya foribó, en hoiyé de, itihas rakí diya foribó. Añárar koumor fore ki furusa aiccé, añárar koume goijjé ki, hána háiye, fothú maijjé, fucfucáiye, uitarella en goijjé, ite en goijjé, uite en goijjé, híin dahá diyé de. Añár bái, incáallah, buzí faijjó buli mone gorír, kilip goillé de bái bicí ói zagói, tóile hotá yó bicí neele. Híte yó noni e decót mara aiyér, ó mare, añáráre Mog saport goitté hoilé, añáráre hoto boro, 57-tan mare 58-wan banai dille noni, añárálla ekkán Rohingyalla sit rakkíl de noni, YC mare. Ó bái, enke no buzaitto, híinore dóngco goijjé de hone. Ei bekaror din tará ari aijjó asé de no guruf ibá, e ar umbrella hoiyóre ek círittú ek círit uçé ekbar 23 círit mari meçir tole giyé goi. Ar bout bái en ókkol asé saport, ó mare no, ek círittú ek círit uçé de. Hotá no buzó? Ai re afsus. Ei inke forai félaiba bái ain. Homa bana hána há há fothú mari mari ero 100 kuri dhilla hána, Rohingyar 100 kuri dhilla hána, hoiyóre hána há há ero fothú mari mari, in hoçé fail de fuicá, in Rohingyalla cek ókkole dil de, decot dec bicecce dil de, hé fuicáre dil de hone eriyalla no, in Arkanor mozulumolla dil de, e hálainde hái félaiye de, e januaror fuainde hái félaiye de, e cúoror nosolor fuainde, e zin jaliyat mare Kamala Falatun tarár dol cúoror nosolor fuzziyain zin asé ya, Abdullah Maru Tabbe tarár dol cúoror nosolor fuzziyain zin accíl, e híine zedúkkun ere jaliyat mare bála manúic accíl, 50 cótkara 10 zon óibo bái. Te hítara to no matile yó hítara yó munafek óibo de. Kiyá hítara hók hotá no dóra boille ham no goijjum de na. Hotá no buzó? Oma sallam mare dhanda dibo ne, gunda dibo ne, oma sallalla hoçé giyé hálain tuáñra, hon zagat foóñsso goi ya? Hé? Zaga zaga gunda lori sori loi ore boa gorai dito. Lockdown mare keén keén ham ókkol goijjé, hókumote diyé de thaim, 6 bazettú 6 baze ban, itara motto 10 baze bondo, 3 baze bondo, asóror bade bondo, in tini in goijjíl de, hálar mane hála, in hoçé giyó goi, gutura kirisor dol gorí ore diyó de, in hoçé giyó goi tuáñra, kirisor dol gorí dar gorí gorí matár fore numbal dila de, ó hála, ya muk lukai lukai kela, hoçé dehá tehá do nai. Tuáñra hoçé, tuáñra nosol, nosol de hoçé giyó goi? E in hoiyé de wa. Te tolla engori engori hoó fore bái ain. In ke no buzó tuáñra. E in hoi hoi ora dahái diya fore de eriya. Te yián no buzó diya. Te añár báiye bera barabor cúndor gorí ora buzái diyé. Hotá no buzó? Incáallah, ya fottí bái ende buzí fariba. Te incáallah hoiyóre rakír bái, hotá te bicí asé, bicí zulum goijjé. Rohingya koumore bicí zulum goijjé. Aijjó fonto 20-70 házar maincé eke mana óba, e hála indólla, kiyá Rohingyar hók ín oinno decíttare beiccé de wa. Hotá no buzó? E etolla Rohingyar hók, Rohingyar lujana, oinno decítte ókkolore beiccé de wa. E hála indór hotá hoó forer de wa. Ki cúndor gorí ore Rohingyare Rohingyaye basi fare fán. Honíkor bazai di no faitto, age fulicor bazai dito, cekor bazai dito, Soudir bazai dito. Ebar mare har bazai diba? Ó sur ókkol, ó bodmacor fuain ókkol, ó januaror cúoror fuain ókkol, tuáñra zine koumore engori setaiyó de, jaliyat mare, ARU mare, GRC mare, tagiyóre hálar mane hálai. Hoçé tuáñra ya? Hon decót, hoçé tuáñrar hána, tuáñrar firka, fothú mara, ín hoiyé de ín hoçé. Fisóttu guzori giyé de zobana hín, enke no buzó, zín jaliyate gorí giyé, e ínor babote hoiyé de ri. Onora enkén ebbere no buzó báiye na. Hé, ziín Abdullah Maruf tabbe tara gorí giyé goi. E ziín hodona Jañruwalor Kamala Falattún tara gorí giyé goi. E inor babote hoiyé diri, bana fotó maijjé, hána háiye, koumor jinícore hoñcori diyé, e in hoi aiccí diri, ó báiyain. Enkén no buzó, naki héçe bútore onora accíla, one óibo, etolla no buzódde falla. Kintu ki kafi kúlasa goríyore hoiyóre aiccé, nizor koumor modorasa gín borbad diyé, nizor koumor fuaindóre elóm sára banai felaiyé. Onora dekódde né, houwa fuain fonná fori farer ehón. Age Hairiyar modorasa accíl de, hodún fuain, 40,000 fuain de fonná foitto. Rohingya fuain, oinno fuain miliye, oinno dec te de, ki hoó, Hairiya Rohingyar modorasa, ziín Rohingyar modorasa accíl, Borma uilla, Hairiya, te híinottú mahárum hone goijjé híin dahái der diri. Hókumotottú tará lamaitó ek dhilla, itará goittó arek dhilla, híin tin dahái der diri, keén cúndor gorí oro, onora enkén buzí no farer, ó báiyain. Buzíbolla cesta gorá foré diri. Ó giyé de guzori sur ókkole, dhahañt ókkole, badmac ókkole, koumor giya besi, ar zon, ar oinno decitta ókkolore besi felaiyé, lujana besi felaiyé, ekama besi felaiyé. E híin iri, híin dahái der diri, kúlasa gorí no hoó diri. Icára loiyóre kafi buzé, buzé, buzí felar to báiyain. Onora enkén no buzóra, macállah. Dinúa Saudi Arobot nombor báiyain. Zodi baár decor gín no ta no buzíto, híin mamala ki óiye de, ki no de. Mane nam dóri hoiyé de no, tuari goddá hoiyé de no ne. Añáráre hondilla furusa diyé. Añára goijjí ki furusa híin loiyóre. Hotá no buzó, bana fúcfuca fúcfuca iyóre uitar loi ite ducconi goijjé, uitar loi ite ducconi goijjé, baade fotó maijjé, hána háiye, híin hoiyé diri, híin hoi no fare niki? 100 kuri dhilla hána buli hoilde no fúno? Naki video híin ar motto ere gurube gurube sára foribo, Allah, híin borabor hoiyé, onora buzonor mare ani no farodde endilla óit fare báiyain. Te incállah ya buzonot aibo, ekkana ekkana aññí yó icára bicára gorí hoiyé de, ín jaliyat sur ókkolore hoiyé de, badmac ókkolore hoiyé de, ham faile Rohingyar maa boinaindóre dóre de, ítarare hoiyé de. Zin sur ókkol, jaliyat sur ókkol accíl, Abdullah Maruf tabbe tarar hotá hoiyé de, tabbere to hone e dece ar no gosé, e decottu dipit gorí diyé, e decottu to sofor gorai diyé. Hotá no buzó, aró sur ókkol asé, ei hínor babote ekka gorí hoór dua. Hotá no buzó, sur ókkole goijjé ki Rohingya koumolla, Rohingya koumolla aiccé ki, sur ókkole goijjé ki, ei hín dahái diyé de. Te onora iye óile to buzí faribá buli oro mone gorír. Hái re afsus, no buzé buli ora bái na. Abdullah Maruf tabbe zenno asé sura, e sura iye fura Rohingya koumore hoñciri di gil de no ni, hítara aró, ki hoó, surare bole nobi manibálla buli oro hoil de no ni, nauzubillah. Ze giya jaliyator maincé, ziyán ekkere Haratul Murka buli hoó, híyan ammare jaliyator mottoba cille, híine miliyóre ítare nobi manibo buli hoil, nauzubillah. Hotán híndilla gom manúic hala sura, e zenno haiwanor fua zin koduna ham failo, Rohingya koumore gerittu sibi dóriyóre, e ín barabor dahái diyé deri, ín hoiyé deri, okto iba ammare biyari ókkole, tarar sato báiyain, futo báiyain, tarar fuzziyain, te oi hádi tare dóitto, biyasiyare no dóitto hoiyé de, ín barabor hoiyé deri, hínottú ricuwat háito, sóol uggúa de, tui noóile tolla mamala aibó, hén ten hoiyóre biyari ókkolore, beggín noni ítara, ítara rotto tiri biyari ókkol, maincóre nocor maiyóre biyari ókkol ham goijjé de. Ei ín hoiyé de báiyain, enkén no buzó, macállah. Buzó, buzó, buzí faribá, ya buzí faribá, ya kúlasa gorí hoói aiccí deri. Incállah buzí faijjó buli oro mone gorír báiyain, rakí. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Guzori giyé din enkén fora zagói. E háñlain dolla no ni, zin jaliyat háñlain, sur ókkolólla, badmac ókkolólla. Hotá no buzó, ei hínor zoriya koumore, koum hondilla dukkór halotot fori giyé, koum keén iye, keén no, hín hoiyé deri. Ó báiyain, enkén no buzó, ya fusé giyé de, guzori giyé de, dhar dhalail de, meçi di diyóre dhar dhalail de no ne. Ó báiyain, enkén no buzó ya. Eke buzíballa cesta goijjó, goijjó, naki héçe accíla hon óibo ya. Etolla no buzódde balla. Héçe táile to no buzíba. Hotá no buzó? Saf saf hóor findi, gutura sak matát di diyóre, óma kirisor dol goijjíl de matár uore hála luhai luhai solodde no niya, muk berai berai solodde no ne. Honnúa hála sura ókkol zedúkun jahiliyotor mazé accíl, sura ókkol, baade sálla loiyóre ze za bazi uzin goijjíl, ó mare gunda ókkol raikkíl, sálla sura ókkole, in hoi no fare niki? Ó báiyain, hái re afsus. Buzí faribá, buzí faribá ya. Ó Allah, sálla sur ókkol, Ruáingga koumor hók ókkol, Ruáingga koum biyari ókkol. Ó báiyain, engán no buzóra. Ziín hodún jahiliyotor mazé Ruáingga koum biyari ókkol accíl, sur biyari ókkol. Ei inor babote hoiyé de, jahiliya GRC, ARU sur ókkolor babote hoiyé de. Onora no buzódde, ya buzí no táibo. Kúlasa gorí ere hoó foribó na, icára gorí hoiyé de hotá loi ere to buzí faribá. Ki goijjé añárálla, añárálla aiccé ki, tará goijjé ki? Hotá no buzó, in dahái diyé de, ó báiyain, in dahái diyé de. Hotá no buzó? Sittinat, tamaninat buli hoi hoi ere rokomor tosolsul beccíl de, e sur ókkolor babote hotá hoiyé de uá. Hotá no buzó? Ziíne Ruáinggar lujana ókkol aiccé de Ruáinggalla na, toi Ruáinggar jiníc iín oinno koumore, oinno decítta ókkolore beccé de, sur ókkolor hotá hoiyé de. Te ya buzónot no aibó bála, ya kúlasa gorí ere hoiyé ere aiccé de báiyain, ya buzí faribá, ya buzí faribá. Te incáallah, buijjó buli ere mone gorír báiyain. Te rakí, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.